السلام عليكم. بونجور تو الموند. كنظن بزاف منا تعجبوهم هذوك البسكوي او الصابلي المملح المالح اللي تنشروه من المحلات. اليوم هو هذا الوصفه اللي بغيت نتقاسم معكم. سهله مهله خفيفه ظريفه، مكونات موجوده في اي بيت وكيتصوب بالزربه. Alors certainement beaucoup d'entre nous adorent ces crackers ou plus exactement ces tucs. Alors aujourd'hui, je vous propose la recette fait maison des tucs. Rapide, facile à préparer, avec certainement des ingrédients qu'on peut trouver chez chacun de nous. كما مقادير غنحتاجو 150 غرام ديال الدقيق، 45 غرام ديال الزبده، وغنحتاجو مازال شويه الزبده مذوبه من بعد في الاخر الطياب. غنحتاجو 20 غرام ديال الزيت العاديه، غنحتاجو 5 غرام ديال خميره الحلويات، 10 غرام من السكر مليحه وشويه د الماء باش نجمع العجين ديالي. Donc pour les ingrédients, on va avoir besoin de 150 g de farine, 45 g de beurre, on va avoir besoin également à peu près une vingtaine de grammes pour plus tard fondu. On va avoir besoin de 5 g de levure chimique, 20 g d'huile de tournesol, 10 g de sucre, du sel, une grosse pincée quand même de sel et un peu d'eau pour ramasser ma pâte. الملح غنحتاجو الملح نيت كثيره وغنحتاجوها حتى الاخر حتى هي تطيب. دونك اول حاجه غناخذ الدقيق ديالي نغربلو. بروميير دي شوز جو في تاميزي لا فارين اي لا لوفور شيميك. غنغربل الدقيق مع خميره الحلويات في واحد الاناء. غادي نضيف عليهم الزبده وغادي نحاول يعني نرمل العجين ديالي. جو vais ajouter le beurre et je vais essayer de sabler mon mélange. فوالا بحال ملي كنخدموا لا بات سابلي، بحال ملي كن فوالا العجين المرمل كنبسبسوه بحال هكا باش ندخلو الزبده مزيان في الدقيق. Première des choses, on fait bien sabler notre mélange. غادي نضيف السكر، الزيت والملحه. Donc je vais ajouter le sucre, l'huile et le sel. Donc j'ai une bonne pincée de sel. يعني كميه لا باس بها ديال الملح، حيت هادو غادي يكونوا مالحين. غادي نخلطهم فقط شويه ونضيف عليهم الماء ونحاول نجمع العجين ديالي بلا ما ندلكو بزاف، يعني غير باش نجمعو صافي. دونك جو vais ajouter l'eau et je vais essayer de confectionner en fait une pâte sans besoin de trop pétrir, juste pour ramasser en fait ma pâte. يعني الماء تقدروا ما تحتاجوا غير شويه على حسب نوع العجين اللي عندكم. يعني فقط غادي نجمعوا العجين ديالنا وغادي نخليوه يرتاح واحد نص ساعه في الثلاجه. Donc en fait on va juste ramasser notre pâte et on va la laisser couvrir et laisser ou filmer et laisser reposer une demi-heure au frigo. Voilà, غنجمع العجين ديالي ونديرو في الثلاجه. جبدتها من الثلاجه غادي نحط لاباط ديالي ما بين جوج ديال اوراق الطبخ وغادي غنسرحها رقيقه تقريبا على 2 مليمتر. Donc voilà, après sortie du réfrigérateur, je vais abaisser ma pâte ou l'étaler grâce à un rouleau entre deux papiers sulfurisés ou papier cuisson. Je vais l'étaler finement de telle sorte que la hauteur ne dépasse pas 2 mm. غادي نسرحها كيف قلت لكم على 2 مليمتر في العلاوه اولا في ليبيسور. ملي سرحتها غادي نثقبها بفورشيت ولا بكوردون ولا. دونك après que je l'ai étalé, je vais faire des trous avec une fourchette ou un cure-dent ou avec si vous avez ce petit truc. Voilà. وغادي نقطع الاشكال ديالي et je vais couper mais
biscuits. Voilà. Je vais les couper, je vais retravailler le reste de la pâte jusqu'à ce que je termine toute la pâte dont je dispose. غادي نستمر بحال هكا حتى نسالي جميع العجين اللي عندي ياك. ملي ساليت وجدت انا لي كراكرز ديالي او المملحات ديالي غادي ندخلهم الفران مسخن على 200 درجه مده ديال 10 دقائق. دونك après que j'ai terminé la confection de mes crackers, j'ai en effet des grands et des petits. Je vais les mettre au four à cuire 10 minutes à 200 degrés. Alors dès sortie du four, je vais les badigeonner de beurre fondu. Voilà. Et je vais les parsemer de sel. غير نخرجهم من الفران غادي ندهنهم بالزبده دايبه وغادي نرش عليهم واحد الرشه خفيفه ديال الملحه ونخليهم يبردوا. Et je vais les laisser refroidir. هذا هو الشكل النهائي ديال لي توك او الصابلي المملح اللي بغيت نتقاسم معكم اليوم. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بلايكاتكم وتعاليقكم وما تنسوش تشاركوها مع احبابكم واصدقائكم. غنكون ممتنه لكم. Voilà, donc c'est le résultat final de la recette d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. Je serai reconnaissante si vous pouviez la partager entre amis et famille, bien sûr si vous avez aimé. Et n'oubliez pas de me laisser un petit commentaire, un like. D'ici là, je vous dis à très bientôt à une prochaine vidéo. من هنا لتما نقول لكم تبقاو على خير وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله.